Tous les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo de la pâte à slime. Enfin, c'est à moitié du slime. Vous voyez, ça s'étend un peu et après ça va se casser comme ceci. Hein. Voilà. Donc pour ça, il nous faudra de la farine de blé, un pot de colle liquide, du liquide vaisselle. Donc moi j'ai pris du rose. Hein. Ça dépend de la couleur que vous prenez. Et du W5 et du sel. Donc pour commencer, dans un gobelet où nous allons prendre le liquide de sel, donc moi je l'ai déjà mis, on va mettre du sel, mon bâton, la cuillère. Je vais prendre la cuillère. Allez, rempli de farine. Donc on va mélanger. Oh, mon slime est fait. Mon slime est fait. Il est fait. Donc on va mettre du sel. Donc normalement on met de la farine, mais là je pense que je vais pas en mettre. Parce que mon slime est vraiment fait. Donc je vais rajouter un peu de sel et après je vais vous faire montrer de mes mains. Donc là ça sera pas à moitié slime, mais ça sera vraiment du slime. C'est quoi ton truc? Du slime. Du slime. Mais non, mais c'est quoi ton truc à vaisselle? Je demande à ta fille. C'est du miel. Ça c'est celle que t'avais pris. Voilà, donc et voilà, votre slime est fait. Donc je vais mélanger encore un peu parce que pour pas que ça colle à mes mains. Et tu mets ta farine. Donc vous voyez, si ça devient liquide avec le sel, c'est pas grave, vous voyez. Rajoutez un tout petit peu de farine. Vraiment un tout petit peu, je dis. Hein. Donc vous ne pourrez pas l'étendre. Comme ça. Voilà. Et voilà, votre pâte à slime est faite. Donc si elle colle encore, il y en a plein partout. Si elle colle encore, rajoutez un tout petit peu, j'ai bien dit. Comme ça. Voilà. Et votre slime commence à se faire, vous voyez. On va rajouter un peu de colle. Je sais pas comment on ouvre la colle, donc je vais l'ouvrir comme ça. Alors un tout petit peu de colle. Hein. Oui, j'ai bien précisé un tout petit peu. Vous allez rajouter la farine. Donc au début, si ça vous fait du slime, hein, ça dépend les mères que vous prenez. Si ça vous fait du slime, vraiment votre slime va coller. Alors je vous dis de mettre de la farine, etc. et du sel. Donc voilà. Donc c'est pas vraiment du slime en tout premier. Vous savez, je vous ai fait montrer que c'était du slime, mais voilà. Donc là, on va faire. Voilà. Après ça va tourner. Mais n'en remettez plein 3 fois. Mélangez très très bien pour pas que la farine reste dans le gobelet. Voilà, je vous fais montrer de plus près. Hein. Voilà, regardez. Vous voyez? On va rajouter un peu de sel. Un tube bleu. Non, ma mère va Voilà. tout à l'heure. Oui, elle a tout. Laissez un tout petit peu comme ça de farine dans le gobelet. Ça sera mieux. Oh non, là, c'est là, on en fait pour 3. Je vais rajouter de la farine. Dans un autre gobelet, je vais garder un tout petit peu de farine pour mes mains. Voilà, comme ceci. Et je vais... Donc, il m'en reste ça dans mon autre gobelet. Donc, mélangez bien. Et si vous n'avez pas assez de farine, n'hésitez pas à en rajouter. Donc, j'en ai mis un peu partout, hein, on va dire. Bon, c'est pas grave.
Voilà. Donc quand vous voyez que votre pâte colle plus, mais moi elle colle encore, donc je vais rajouter de la farine. C'est vrai qu'elle colle un tout petit peu, mais... Donc voilà, j'ai rangé ma farine. Donc là vous n'aurez plus besoin de farine si vous en avez mis plein aussi. Donc beaucoup. voilà. On voit même plus, il n'y a pas trop... Vous mettez... Voilà. Donc elle n'est pas totalement rose retouchée. Ça va être clair. Donc voilà, je laisse la cuillère un peu. C'est parce que c'est pour étaler. C'est juste pour étaler un peu. Maintenant, vous la malaxez avec vos mains. Remettez de la farine si ça colle vraiment. Hop, voilà, comme sur votre main. Vous allez prendre le restant de la pâte. Même que ça colle et que vous faites plein de déco, c'est pas grave. Donc voilà, regardez. Non. Voilà. Donc, elle n'est pas tellement rose, hein, mais elle est rose claire, vous le voyez bien. Voilà. Hop. Et ça colle vraiment un tout petit peu. Hein. Voilà, donc quelqu'un peut me remettre de la farine? Moi. Alors, Ah, il y en a là, je me présente. Pas mes gobelets. Tu vas m'en donner un peu. Oh, regarde, j'ai fait une pâte. Ah, tu vois du bec. Voilà. C'est quoi? Donc voilà, maintenant que vous l'avez malaxé, comme ceci, ça va vous donner du slime. Donc il m'en reste un peu dans le gobelet, je vais le reprendre. Elle est tombée par terre. Donc vous avez fait montrer mon slime avant, il était comme ça. Donc là j'ai rempli de farine. Moi aussi. Donc je vais remettre un peu de farine sur mes mains. Tiens, le téléphone. Ça fait un tout petit peu de dégâts, hein. Tout petit peu, un peu beaucoup. Tiens, on va t'en donner un peu, puis moi aussi. Donc voilà, votre pâte à un moment ne va plus coller comme ça. C'est bon. Et voilà, comme ceci. Donc cette vidéo est maintenant terminée. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à laisser des pouces bleus vers le haut et à vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas fait. Bye!